Kopi, Bang. Ya. Atuh ya, kopi hitam. Ya. Jangan diaduk, Bang. Karena kalau manis kemanisan kayak muka aye. Busrak dah. Mau atuh lagi. Apanya tuh? Aquanya. Oh siap. Ini kita lihat. Wah ampun banget dah, panas banget ini ya. Tuh mana langit biru amat itu ya. Buset deh. Ih. Kopi salah. Es apa lagi gua bilang. Ngajak berantem orang salah, badan gua kecil. Kalau badan gua gede mau gua ajak berantem nih orang panas-panas gini. Buset deh. Ih, lah, panas banget, minta hujan-hujan apa ya? Ngopi enak kali ya. Bang, kopi Bang. Ya. Atuh ya, kopi hitam. Ya. Jangan diaduk, Bang. Karena kalau manis kemanisan kayak muka aye. Ada-ada ya lagi RT tengah hari di mesen kopi. Ya, gila. Orang tidur aja panas-panas. Nah, lu mah jualan makin tidur nih mah. Nggak ngantuk pisan ini kita. Ya, Kita lanjut tidur deh ya. Udah sana lu tidur dah. Lah ada aci gitu ya. Orang jualan lanjut tidur. Nah, katanya lu mau tidur. Ya, gara-gara NTT ada jadi tidur ngantuk hilang pokoknya. Nah, kalau mana gue disalahin, lu mah gimana mau ceritanya sih dah? Iya, habis tengah hari teriak-teriak baik, di kapan tahu. Gue lagi bete banget, lu bete panas. Ah, ngajak berantem orang, badan gua kecil. Bete itu yang bukan yang apa kan? Bukan itu malih. Oh, bukan ya? Itu sono kalau ada zaman sekarang mah. Kita mah tahu ini bete itu yang dilempar tuh. Ya, Yang itu. buset deh. Ini kan lagi jadi gue minum nih Roman. Ini Romannya panas sama kayak lu. Oh iya, emang panas kan baru ini. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, enak lah ya. Mantap. Mantap dah. Mantap emang. Lah rokoknya mana? Rokoknya gue mau beli dulu dah. Gue mau ngutang di warung lu. Ada siapa itu? Ada bini lu ya? Di warung ya? Iya dah. Gua ke warung lu dulu ya. Iya. Oke. Beli rokok gua. Iya. Kalau mau ngutang ya. Iya. Kenapa sih kusut amat? Hah? Kusut amat. Tadi dia apa gue ngutang rokok? Apa? Mau gini lo. Ya lagi coba-coba teh. Lagian lu ada-ada be, acting utang kagak malu pada badan. Ah, namanya orang lagi kagak mah kagak, Andre. Tadi malah sama bini lo ngomong gini lagi sama gua. Coba di warung sebelah tadi ngutang. Bilang gua coba ke warung sebelah. Lah kagak dikasih juga. Set dah. Lalu Romani ngutang mulu ke pemerintah. Ya, ampun. Iya, malu gua ya. Bentar, bentar, bentar. Kita gua beli rokok dah. Gua beli rokok baru. Untuk namanya. Bener lo. Iya, tapi bahannya tuh dari batang pohon rambutan. Bucuk busrak dah. Au.